Ntwana themba ne. Umuntu lo make fika focus endabeni yakho ukuthi mina ngidle kwakho ne. And njengoba ya ngidle kwakho njengoba ngidle kwakho ikari iyastaka endleleni. Ne. Wawalala kwakho. Ya uyangikhavela nje ushaya le point nje ukuthi ngidle kwakho. Ne. Imoto imoshekile. Imoto iyamosheka ngisathi ngendlini Walala ngalala kwakho. Walala Ya kwakho. uzosho lento ngithi. Phinda ngilele kuphi? Ulele kwakho. Ngilele kwakho. Asivayo umtshela kanjalo ke. Sha. Zwakala. Stick stick. Baby. Baby. Ama ngicela uvule uze isitoko sami. Ah, yeah, singana ngale. Zwakala. Zwakala. Ah, man, zwakala, man, zwakala. Baby. Into Ah, so man baby, ngicela umamele, ngicela umamele nje uka kule nto. Mtshele. Mamela. Ah, man, baba. Tshela umuntu. Intoni ngani kanti? Ah, mamela wena, mamela wena. Ndoda, ngicela umtshele. Into Mtshele kwakho kwam kwakho izolo yini? Intoni ngani kanti nini? Izolo. Eh? Eh baba. Ah man, yini into abasafika bakafinini? Mtshele kwakho. Suka. Suka. Baby mamela. Suka man, hey. Ah makazini wena. Yini into abasafika ebakafinini? Ah makona yazi yithi disgrace. Eh baba. Ah man yini? Kwam. Ah man nenisa une disgrace man. Vai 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 man.